Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун бөлү юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз. Жалгыздын оту жарык янмас деп аталган биздин радио берүүбүздү. Karaşay Şirkeş yerinde askerşilerde ayırım askerşilik operasyonun katnasuşların demevlev amallarının tizbesi var. Bugün yaşavşılarımız, ataları, yan dostları, embağaları, aldışı sıdralarda bolganlar hakkında Karşegu regionluk vlastilerin hareketinin maneli yönelisi boladı. Bizim yaslarımız SVO zonasında bolıp torup, üydü bari zatte ar uekende, a olarının tuğanlarına es etetağanına senimine bolmağa kerekler. Деп язган өзүнүң официалдык Telegram каналында Карашай Şirkeş yerinin başısı Rashid Temirezov. Демевлеу амаллар тизбеси мобилизациялаган айелдердин каалай ок агзаларын солай ок Россия Федерациясынын аскерчилик күчлөрүнүн айрым операциясынын баслануунун эсаплардын шеше таган аскерчилердин айелдерин курсап алды. Сүйтүп мектепке дейин балдардын ата-аналары балдар бауларында балага карау берүү үчүн төлөвдөн босатылдылар. Аскерчилердин балдары кужакларын эмсекцияларды төлөксүз жоокламага 10 Baskı, bağlar lagerlerinde tölüksüz kette yiberledilir. Ükün bağlar medicinalık buzlardı, tosparlı oranlarga birinci şerette okuğa tüspege bulayaklar. Москвада Россиянын халклар үчүнсү саулы россиялык форуму уздым. Форум Россиянын миллет политика авасында ар жылда озатаган амал-амалардын бириси болдум. Карашай Şirkeş yerinin форумунун кулугунда Карашай Şirkeş республикасынын правительствосунун председателинин орун басары Янимек Суюнов эм Карашай Şirkeş республикасынын миллетлер силери көлөмлүк коммуникациялар эм басма боюнча министр Альберт Кумоков катнаштылар. Форумнун күн Yosunda bolgan bas temalar hükümetlik millet politikasının maneli esapların tergev em olardı şeşudun yollarını belgilev millet aykaslar avasında hükümetlik grajdanlık em municipal sujişlerinin yamağaçlık organizasyaların elçilerinin paydalıkların em kespili kompensasyaların östürü ondan baska katnasuşlar arasında işi aykaslardı kepilev. Yar kırağan, oram ayırlat
Қарашай Шеркеш Республикасының әскершілік комиссары Сергей Белобородов ерлік көлемлік білдіру амалларының журналистлер үшін пресс-конференция озғарды. Онда әдеттінше ясыларды күзгі әскерге шақыру кампаниясы басланған ақында хабар бардырлады. Бұйылдың 1 ноябрінде күзгі әскерге шақыру кампаниясы басланды. Сосы әскерге шақыру кампаниясы Украинада тиесілі әскершілік операциясын озғаруман байланыслы тул. Әскерге шақыру баланған жорықта Россия Федерациясының законшылығымен тоқтастырылған болжалды ұзаяқ, дейді енді аша келіп әскершілік комиссары. Бұл аяқ әскершілердің көбісі үйрену біргулердің ема әскершілік кесіклеріне ебереклері, онда олар 5 айының бойында әлгі заманғы әскершілік техникады құлланып үйренеклері. Үйренулерді өткеннен соң иған сұлыпларман олар сөйлегі заманғы әскершілік техникада қолдануға әскер сыдраларына ебереклер. Қарашай Шеркеш Республикасына ауыл хозяйства министрі Анзор Баташов Ноғай муниципал районда ерлескен Еркен Шахар Секер заводын йоқлады. Ол предприятиенің басшысы Андрей Буклеймен бірге производсолық майданды тергеп шықтылар. Сезонына 300-ден артық адем құлық дәтаған завод күн сайын продукцияда тонналап тиейді. Бүгінгі күнде предприятиеде 110 мың тонна секер әзірленген, 90 мың тонна секер шуылдыр асланған, 9000 тонна секер болдырылған. Заводқа сырьё ерлі агрейлерден жеткізілді. Секер шуылдырының майданына өседі. Оперативлі білдірулерге көре секер шуылдырының 90 мың тоннасы асланған. 9000-ға жуық тонна секер болдырылады. Ару қызын ерін шашы толқынласып орайды, алтынласып орайды.
Üpülesip yarasıp siz de görek oynağız. Sıvırdasıp sırlasıp üpülesip yarasıp siz de görek oynağız. Күпілектей күлпілдеп, біздің яслық ойнайды. Елімікті елпілдеп, күпілектей күлпілдеп, біздің яслық ойнайды. Біздің яслық ойнайды. Бәлі юлдастар сөйлеттің алызма кемет Утенисовтың бір ағынға қосылып. Деген ятлауын. Сен туғансын еліншіктің бойында, ерларыңда, еліншігің ақында, сырларымды қобанымға айтаман, мен туғанман қобан суы бойында. Ақсаларды түрлі бойман бұ сулар, қосылмаға асықтылар ымтылып, деңіз қарап, елғанғанлар толқынлар, үмітлері, ниетлері бір болып. Екі суға әжі қала басынан, мен қарайман юрек-юрек соғылып, Ағар деймен менім де сау өмірім сенікі мен бір ағынға қосылып. Сұңқар қосым сұңқар қос Мезат көрдің ұшқанда Айдай ару сұлу қыз Шықпадыма алдыңа Шықпадыма алдыңа Шықпадыма алдыңа
korkusum sun karpus amanatım etara kore kalsan sen onu menden salam ber tağa menden salam ber tağa. Бәлі ұласылар, сонымен бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.